Kalaallit Nunaanni ilagiit decembarip aallartinnerani nutaamik biskopertaarput. Ukioq kaajallallugu oqaluuserineqartuartartoq tassaavoq sila. Ukiorlu manna sila siornatigumut sanilliullugu qanoq allaanerutiginersoq Kapisilinnut paasiniaassaagut. Ukiap ingerlanerani isiginnaarutikkut malinnaavigineqarsinnaasoq tassaavoq Tissalummiit Kangermut. Immikkoortullu arfiniliusut maanna aallakaatinneqarsimalerput. Illermi unnuk manna tamakkuninnga eqqartueqatigissaagut, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimasoraagut biskoppi Paneeraq Siegstad Munk, Tissalummiit Kangermut isumassarsisoq aallakaatitassiooqataasorlu Peter Petersen, taassumaluernera aallakaatitassiornermilu angallassisoq Christian Lynge Petersen, aqqa tamassi tamassa. Qujanaq. Taassumalu saniatigut aamma Kapisilinnut toqqaannartumik attaveqarumaarpugut aallakaatitinitta ingerlanerani. Siullermik Paneeraq, maannamut sapaatip akunnera biskoppiuvutit, ullut taakku qanoq ulapaartigivit? Siullermik tikilluaqqusisorpassuit, pilluaqqusisullu piffissangaatsiamik atuiffigivakka. Taavalu suleqatigut maani Nuummiittut qanimut ilisariniaqarlugit. Piffissaq tassunga atorneruara. Tassa maannamut tassa suliassaqarlualereersimarpasipputit. Suu. Aap. Peter, illit tassa aallakaatitassiat ukua pillugit isiginnaarsimasunit qisuariaatitsisut tusarpigit? Qujanaq, tassa imaallaat iluatsillugu, periarfissaq manna iluatsillugu, qisuariartartut inuit qujamasullutik aammalu nuannaralugu aliikkutamillu taama ittumik isiginnaarsimanertik qujamasuusigalugu pisut, qamannga pisumik qutsaviginiarpakka. Tassa isiginnaartut tussaqallattaapput nuannarisimasugut. Ilaana, tassa tutsiuttuaannarput, Nuummiinnaanngitsoq kisianni aamma avataaninngaanneersutut, avataaninngaanniit aamma tutsiuttoqartarpoq nuannisarsimallutik unnersiortunik. Aap. Ernera, aqqa, tassa illit immiussinermi angallassisuuvutit, aasap immiussinerup nalaani. Angalanissinni suna puigunaatsorsiaraajuk? Tassa puigunaatsutut oqaatigisinnaavara takusimanngisaannarkakka, takugakkit. Taavalu aamma siulitta nunaqarfigisimasaat aamma tikillugu takullugulu assut nuannerpoq. Assorujorujussuaq taamatut angallassisinnaagatta nuannaraara. Suu. Yes. Oqaluuserilluartagarput, ilaanni eqiagiummerujussuartagarput, ilaannili alianaagalluinnartagarput tassaavoq sila. Pulaartugut, ilissi ukioq manna silap qanoq allaanerutigisimanera maluginiarpisiuk, siullermik Paneeraq? Ullaakkut makikkaangama silammut alakkartuaannarpunga qaamaneq qanoq innersoq. Eqqarsaatigivallaaq tanngilara siornatigumut sanilliullugu sila qanoq innersoq. Kisianni silassartuaannarpunga. Peter, illimmi? Tassa uanga ulluni makkunani utoqqarsuanngorama. Imaappoq ukiut 80 sinnerlugu ukioqalertussanngorama meeraanera eqqaallugu. Oqarsinnaavunga taamanimut naleqqiullugu silarput oqaatigimmagu soorunami assigiinngitsorujussuarnik pissuseqartarsimavoq. Kisianni isumaqarpunga silarput taamanimut naleqqiullugu allaanerugaluaqaluni. Aamma immaqa assersuunneqangajassinnaasoq ukiut taamani pisimasunut naleqqiullugu. Soorlu sutigut suut allannguutaanerpaasutut illit maluginiarpigit? Tassa imaappoq uagut meeraanitta nalaani 30 kingornatigut silaannarput, nunatsinni silaannarput mannguumasutut oqaatigisinnaavarput. Immaqa tamanna sioqqullugu suli mannguumanerusimagaluarluni. Taavalu ukiup ingerlaneranni soorlu 50-ikkut missaanninngaanniit pueqqorpoq. Kisiannili ukioq manna ukiariamut pueqquinnani soorunami pueqqortaraluarluni suli iluamik issilinngilagut. Aamma immaqa tamatumunnga tunngatillugu oqaatigisinnaavarput tassa appat pualasoorsuit mamarineqarluartut ulluni kingullerni sapaatip akunnerani kingullerni takkusimaarput. Taannalu ima nalilersimavara tassa imaq kissagarmat Appat neriniarfimminni itinngitsumi nerisassaqarluarlutik puallarsiataarsimapput. Tassami tusartarpara pujoqqorneqaraangat imaq pujoqqornerugaangat appat nerisassatit inorlugit saluttarsimasut. Kisianni ukioq manna taamaanngilaq. Okay. Tassa massakkut ulluni makkunani appaguttut appassaqarluarput. Tassa unnersiortuartut tusaamavagut, appat pualaneqarlugit oqaluttut. Aap. Suu. Aqqa illimmi sila ukioq manna siornatigoornit sanilliullugu immaqaluunniit meeraaninnut assersuutigalugu sanilliutissagaanni, qanoq allaanerutigilernikuua? Oqarsinnaavunga, uanga takusinnaasara malugisimasaralu imannarujorujussuaq nikinganngilaq. Kisianni soorunami ukiut ilaanni apiaarnerusarpoq ilaannikkut apiaannginnerulluni. Soorunami tassani immaqa naqitsinissaffiit apeqqutaasorujussuusarput tamakkununnga. Ukioq mannami soorlu, assersuutigalugu tassa aamma apiumaataarnerujussuuvoq aamma ukioq manna. Apiumaataaraluarpoq kisianni massakkut aperiataarpoq. Ja. Immaqa siornatigut aputikinnerusaraluartoq tamatuma nalaani. Ja. Aap. Tassa apeqqut taanna aamma Kapisilimmiunut apeqqutigaarput. Tassa siullermik takoqqaalaassavarput, Kapisillit sorpiaamiittoq. Taava Google Earthiminngaanniit takulaartigu, uani takusinnaavarput Nuuk aajuna tungujortunnguamik ilisarnaatserneqarsimasoq aamma Kapisillit aana tungujortunnguamik ilisarnaateqarpoq uani nunatsinni sineriassuarmi eqqarsartoqassagaluarpat Kapisillit sorpiarpiamiittormi taava aana tassa uani takusinnaanngorparsi. Aap. Taavalu maanna suleqaterput Pikki P. Kleist maanna Kapisilinniippoq, taannalu maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Pikki, Kapisilinni sila massakkut qanoq ippa? Soorunami unnummat massakkut sila taarsereerpoq, aamma issippoq. Kapisilinni ullaap tungaani assarnertarnera pissutigalugu sila issinnerussutut misinnartarpoq, taamaattumik oqorsilluarnissaq pisariaqartarpoq. Pikki, tassa decembariuvoq, juullerpalaartorujussuanngornikuuvorlu aamma, ima sila taarsiartalerluni. Qaqugukkut taarsiartigisarpa, qaqugukkut qaammartarpa Kapisilinni? Tassa massakkut Kapisilinni immiussiartorlunga maaniikkama, maluginiakkamma ilagivaat ullaap tungaani qulingiluat qaangernerani tamatuma missaani sila qaammartarpoq. Taavalu ualikkut sisamat kingorna taarsikkaginnerusarluni. Naatsukullammik taasinnaavara Kapisilinni juullerpalaartorujussuuvoq, tassami innuttaasut 50 missaanniittuni meeqqat maannamut taamaallaat ikittunnguit tassa maaniipput, kisianni taamaakkaluartoq juullip tungaanut nunaqarfinnguami maani angerlarsimaffiit igalaavi juullerpalaartumik pinnersarneqarsimasut takussaapput. Pikki, nalunngilara tassa Kapisilinnut kallattaasartutit ukiut ingerlanerini piffissallu assigiinngitsut aamma ingerlanerini Kapisilinniittarputit. Ukioq manna silap illit qanoq allaanerutiginera maluginiarpiuk? Tassa siullerpaamik 2003-mi Kapisilinneeqqaarpunga. Taamanikkut sila soorunami allaavoq. Aasaanera tikeqqaarama eqqaamalluinnarpassaarpara kiattartupilussuusartoq. Aasaaneranilu ippernat aamma nalaatassaasarlutik. Kisianni aamma ataasiaannarnanga ukiuni taakkunani amerlaqisuni maani juullisioqataasarpunga ukiortaarsioriartarlungalu, taamaattumik maannamut kingumut qiviassaguma taamanikkut Kapisillit issinnerata nalaani ukiuunerani silarluk soorlu immaqa assersuutigisinnaavara Piteraq Tunuminngaanniit Piteqqap sinnikua sermersuakkoorluni Kapisillit angusarpaat. Taamaattumik piffissap ilaani ukiuunerani Kapisillit anuersuarujussuarsinnaasarpoq sakkortuumik. Tassani nalunngilarput Kapisillit sermersuup eqqaaniippoq. Kisianni taamaakkaluartoq piffissap immaqa annersaani maani Kapisilinni silagittartorsuuvoq. Tassungalu tunngatillugu tassa nalunngereerparput Kapisilinniit Nuummi issinnerusartoq. Tassa silap pissusaa pillugu innuttaasut atuupput, paasiniaaffigilaariartigit. Maani nunaqarfimmi ukiuunerani issittarnera ilisarnaataalluartaraluarpoq. Ukioq manna assut sila allaaqaaq, issilertarlunilu issileruttarlunilu pisaqattaaratta. Siallerniakujoqattaarneralu aamma taanna. Kapisilinnut issittarnera sungiusimavarput ukiukkut. Ilaanni massakkut nillertittarlunilu issikillisarami. Kisianni issittarnera sungiusimaannarparput. Nikeraqaaq kisianni ukiut kingulliit aputeqarpiarnata tassa. Naalliunnarnikooqaaq, sikoqarnikuunngilagut ukiut kingulleq. Kiannikooqaaq ukiut kingulleq. Maannakkut nillertinnera assut nuanneqaaq. Nunatsinnimi silap qanoq innissaanik DMI-p, tassa Danmarkimi silasiortut, ilimasaarutaat naapertorlugu Kapisilinni 13-it tikillugit ullut kingulliit issittarpoq. Sisamanngornermiilli 23 tikillugit issinnerulissalluni. Ukiulli arlaqalersut silap isuutanerusarnera Pavia Berthelsenip 74-inik ukiullip malugivaa. Issikunneruleraluarpoq kisianni issinnera isuutasorsuugami issikkaluarluni annernartumik issittarpoq. Sikunnera taanna soorlu issanngilernerani nillikaasarami. Taava imatut massakkut immakissannera malunnartorujussuugami. Imatut siku tatiginarunnaarnikuuvoq. Mianernartorujussuanngornikuuvoq. Snescooterinilluunniit ingerlaffigissallugu aarlerinarpoq. Kapisillit akianiittoq Neriunaq savaateqarfiuvoq. Tamannali sioqqutingaatsiarlugu Pavia Neriunami savaateqarneq Kangerlupilummilu tuttuuteqarneq aallutarisimavai. Tassa meeraanitsinninngaanniit ilitsoqqupparput. Qatanngutigiit arfineq-marluulluta. Aalisakkat Kapisillit Saarulliit tuttullu maani kalaaliminertuutigineqartarput. Maanilu Kapisillit qinnguanni sikuusaraluartoq siku angallavissaanngilaq, naak qangaanerusoq aalisartoqartaraluartoq. Assut taamanikkut avannaani ukiiartortoqartarpoq aalisartuni. Soorunami nuannertaqaaq, aluternartaqaat. Sikuusarallarmat aalisartarnikuuisi? Aa, ilaana ikunga nuatta avataata tungaanut aalisariartarnikuuvugut. Nuppassuaqartartupilussuusaraluarput taava maannakkut ersinarnermik sikoq qernertuaaluttaqarnermik sikumukartoqarusunngilaq, snescootertoqanngilarluunniit suli sikumi maannakkut. Naak sila eqqoriaruminaassinnaagaluartoq neriuuteqartoqarpoq. Siunissarissaartut takorloorpara. Piumassuseq aamma nukiugami. Tassa maani Kapisilinni innuttaasut ilaat Christina Eliassen maani pulaartoraarput. Christine, tassa ilanngutassiami Pavia Berthelsenip ilaatigut oqaatigaa sila allanngoraraluarluni nunaqarfik siunissagissaarluartoq. Illit Kapisilinniuvutit, silap pissusaa maani nunaqarfimmi ilissinnut qanoq sunniuteqartarpa? Sunniutaa allaaserujussuuvoq ukiuni kingullerni. Issikillisarluni, issilertarluni, ullumikkut issilaartorsuuvoq, ippassaq issikeriarluni. Paarlakaajaattorujussuuvoq. Tassa ilanngutassiami apersukkagut ilaata taakkartorpaa akianut ikunga allaat sikusarsimagaluartoq. Kisianni ukioq manna iluamik aputeqarpiaranilu ukiorpianngilaq, qanoq igaajuk? Tassa siornatigut taamaalernikuuvoq ukiuni kingullerni sikussaarluni. Taava aamma maannakkut sikugaluarpoq kisianni nangiarnartorujussuuvoq. Inuuniarnissinnut tassami nalunngikkaluarpara suliffeqartut illup iluani. Kisianni inuuniarnissinnut qanoq sunniuteqarsinnaasarpa? Tulluarsartariaqartarpisi? Naluara qanoq sunniuteqarnera taassanerlugu tassami. Siornatigut sikumut aalisartarnikuuvugut, nuannertorujussuusarpoq, maannakkut kisianni naa ersinalaarpoq siku. Tassa juullernissaanut ullut 16-iinnanngorput, sila isseqarpianngikkaluaq qanoq piareersaateqarpisi? Tassa assigiinngillat juullerpalaartut, nivinngaannissaat maannakkut ingerlapparput uagutsinni. Aamma eqqarpoq, eqqaalaarsinnaavara qulleeralersornikuuvoq, immaqa nunaqarfiup orpiata pilorsui ilaa piiarnikuugamik, taava eqqatit kaattaallu ilioqqarnikuugakkit, kusanartorujussuupput. Tassa juullikkut nalaani ilaqutariinni aamma maani Kapisilinni ilaalluinnarmat, qanoq ilaquttarissavit? Tassa uanga ilaquttakka maaniinnginnami kisimiilernikuuvugut maani, kisianni naa ajunnarmalu atortarpara. Taamatut. Kristine Eliassen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartuusinnaagavit, neriuppungalu aamma juullisiorluarumaartusi. Qujanaq ilissilu sinerissamiittullu. Paneeraq Siegstad Munk, 43-nik ukiulik, Attormiu, minnerunngitsumillu Kalaallit Nunaanni Biskoppi. Paneeraq, taassuma saniatigut illit ilisaritissaguit qanoq oqaasissaqarpit? Munki nulia. Kaaspakkut Mattalillu paniat nukarleq. Qatanngutigiit sisamaagatta panimmik taaneqartanngikkaluarpunga paneeraallunga, kisianni nukarlequtitut, meeraraatitut taaneqartarpunga. Okay. Aap. Tassa maannamut sapaatip akunninngortumi biskoppiuvutit, immaqa aamma isiginnaartoqarsimassaaq eqqarsartunik biskoppi sulerisaramik. Illit suliassatit suuppat? Biskoppi tassa Kalaallit Nunaanni ilagiinni qullersaasutut inissisimavoq. Kisianni aamma palasinut palasiuvoq. Palasinut ajoqinullu tarnikkut isumaginnittussaavunga pisariaqartitsineranni. Kisianni aamma sulisorpassuaqarpoq, palasinnaanngillat ajoqinnaanngillat, sulisut allat aamma suliffimmi atugassarititaasunut akisussaasuuvunga. Tassa nunatsinni Ilisimatusarfimmi teologi 2001-imi bacheloreqalerfigivat, kingornatigullu aamma Københavns Universitetimi 2017-imi kandidatinngorlutit. Ukiorlu aamma taanna Kujataani provsteqarfimmi provstinngorputit. Taava una biskoppinngornissami eqqarsaat, qanga illit eqqarsaatigilerpiuk? Immaqa tigussaanerusumik aallartippoq Kujataani provstinngorama. Taava aamma ilinniarsimassutsikkut pappilia annertusiartortillugu misigisimanikuuvunga akisussaaffimmi aamma tiguseqataasariaqarlunga. Taavalu aamma periarfissaasoq ilusilersueqataanissamut akisussaaffimmilu tigusinikkut soqutiginarsinnaasoq. Sunaana taamani biskoppittut sulinissami immikkuullarissutut soqutiginaateqarluinnarsimammat qinnuteqarusuummersimasut? Ilagiinninngaanniit qaaqquneqarneq. Taanna ima anginerpaasutut takorloorpara. Tassami ima soorlu ima misiginarluni atorfissaqartinneqarama qaaqquneqartunga, palasiussutsimik taanna aamma angisuumik isumaqarami. Imaakkami imminut uanga sullinniartussaanngilanga. Kisianni upperisarsiornitsinni Guutip kiffaatut inissisimaneq inuunermut tamarmut sunniuppoq. Taamaattumik suliffiinnaanngilaq kisianni soorlu inuuneq tamaat tunniussimasutut tigusassaavoq. Tassa ima uunga biskoppinngornissamut qinersisoqarmat taamani biskoppinngorputit. Taanna sioqqullugu aamma qineqqusaartaqaarnikuuvusi. Taamani qineqqusaarnera qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Ima corona nalaaniikkami inunnut angalavallaarsinnaanata. Internetti atungaatsiarpara. YouTubekkut, Facebookikkut, tamakku atorlugit oqariartuutiginiakkakka siammarternikuuakka. Taavalu ilanngi sinniisaannut ilaasortat ukioqqortulartaramik aamma pingaartinnikuuara allakkatigut suut anguniarusunnerlugit nassiussuunnikuuakka. Piffissangaatsiarsuarmik uteriarutta meeraaninni soorlu meeqqat nalunngilarput eqqarsartartut angisuunngoruni sunngorusunnerlutik, ilai, nå, piluuti imaluunniit igasoq ila tamakku arlaat. Illit meeraaninni takorloornikuuit biskoppinngornissat? Ima Attumi ilagiinni sulisut ajoqiuvoq. Annerusumik eqqarsaatigisarnikuunngilara. Kisianni ima qanoq ilagiinni sulisut suut akisussaaffigineraat imaattoq. Eqqarsaatigalugit anaanaga oqaloqatigisarnikuullugu eqqaamavara. Kisianni takorloornikuunngikkaluarpara nammineq tassunga ingikkumaarlunga. Nå. Peter, illit biskoppeqarneq qanoq pingaaruteqartitigaavit? Isumaqarpunga ilageeqarnerup iluani, ilageeqarneq eqqarsaatigalugu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq, aamma pingaaruteqartoq, inuiaqatigiit uppernerup tungaatigut atassappata. Soorunami siuligut eqqaallugit allarujussuugaluarput, kisianni ullut makku atukkagut eqqarsaatigalugu taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, aamma ajunngilluinnaqqissaarpoq. Qujanaqaaq. Aqqa, illimi tamunnga tunngatillugu qanoq isumaqarpit? Tassunga tapersiinnarsinnaavunga, biskoppeqarnera imaluunniit ilagiit taamatut siuttoqassappata. Aap. Tassa oqaatigereerakkatsitut biskoppinngortoq, biskoppinngunnginnermini Kujataani provsteqarfimmi provstiuvoq. Suleqaterpullu Qaqortumiittoq Sika Frederiksen utoqqaat illuanukarpoq biskoppeqarneq pillugu isumasiuiartorluni. Utoqqaat illuanut ajarsivasimmi najugallit nunatta nutaamik biskoppeqalernera nuannaarutigaat. Petrinap ukiorpassuit matuma siorna biskoppertaqaarneq eqqaamaqaa. Ukiorpassuit matuma qassiiva biskoppertaarnialeratta, qilersileratta. Assorujussuaq akerlerineqaraluarpoq inunnik ilaasortagit. Kisianni tassa ilungersoqaagut taamanikkut ilagiit sinniisaat ilaasortat. Biskoppertaarniaratta aalajangeeqataanikuuvugut biskoppertaartariaqarpugut, biskoppertaarpugut. Oluf Kleistip aamma biskoppeqalerneq nuannaarutigaa. Uanga nuannaarsorujussuara biskoppertaarta. Uanga meeraanitta nalaani taamanikkut. Ila suna tamarmi assumigaa aqunneqarpoq. Uanga angaaginnartarpunga. Taamaattumik uattut pingaartorujussuuvoq maannakkut. Biskoppertaata Paneeraq Siegstad Munkip nerilluni nanerusimaarluni nuannertarami. Biskoppinngornissani tikillugu provsteqarfik Kujataani 2017-imiit provstiuvoq. Taamaattumik aamma kujataarmiunit ilisarisimaneqarluarpoq. Pitsaasukuluugami tassa ima qularinngereerakku aamma taamaattunngornissaa. Saamasorsuugami arnaq. Qujanaqaaq biskoppertaaratta. Atsiornanngitsorsuakkulu akumanngitsoq nuanneqaaq. Siunissami taavarnissaanut kissaappara. Biskoppertaarput. Saamangaarami kiinaq. Arsaarnaavinngitsoq biskoppi. Qujanaqaaq. Qanorli biskoppeqarneq pingaaruteqartigaa? Pingaartorujussuuvoq ilagiinni. Tassa ilagiinni ataavarnissarput upperisat tungaatigut iluaqutaasorujussuuvoq, iluaqutaaniassammat. Upperisat pituut, uagut paasiniarnerpaat imatut paasitsuugut. Uagut aamma oqaasissaqarpugut. Aamma uagut upperisat pituut ila aquttussaavugut. Taava imatut pituut atigisissaagut sapinngisamik aamma upperisat pituut ila ilikarsaartariaqarpugut. Meeraagallarata nalunngilarput annaasunngooq oqaluttuunneqartarluta. Suli ullumi taamatut oqaluttuunneqartarpugut. Uku utoqqaat Ajarsivasimmi najugallit nunatta biskoppertaava Paneeraq Siegstad Munk nalunngilluaramikku ima pilluaqquserusupput. Biskoppertaarpilluarit. Qujanartumik Qaqortumiissutissimagatsigut. Tassa. Ja. Qujanarlu Qaqortumiinninni. Ja. Paneeraq, Qaqortormiut utoqqartaat takoqqillugit qanoq ippa? Tuppallernaq. Ajunngitsumik taamanna inooqataanissamut periarfissinneqarsimagama qujavunga. Aamma utoqqannguit ornillugit nuannertuaannaramik unganaraluarput kisianni aamma neriuppunga takoqqittarumaarlugit. Tassa 2017-iminngaanniit Kujataani provsteqarfimmi provstiuivit, sulinerit Kujataani qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Imaat avannaamiuulluni Kujataa avatangiiserput ima naggorittorujussuugami taavalu qaqqarsuit immikkuullarillutik taakkua ima pikkusussuartarnikuuvunga angalaaraangama ima qaqqarsuit Kujataani immikkuullarissut, nunap isua, uiarneri, savaatillit tikeraarnerini, inuusaasi allarluinnaq soorlu nunamut tunngaalluni inuuneq aamma nuannersoq misigivara. Uanimi ilagiinni sullissinerup tungaatigut suut eqqaamavigit? Immaqa una taasinnaavara taqqavaniilernerma kingorna, 43-nnarnik ukioqaraluarpunga kisianni palasi inuusuttut taqqavani atorfinittajaaramik, utoqqaanersaallunga provstiunera tanngassimaarutigilaartarpara, ilagiinni taama ukioqarluni inuusunnersaakujuttaratta. Kisianni aamma taamaakkaluartoq akisussaaffimmi tigusillutik, ilagiinniillu aamma iluarineqarlutik ingerlanera qujamasuutigeqaara. Tassa maanna biskopinngorputit ukiunilu arfineq-marlunut tulliuttunut aamma biskopiusussaallutit. Ilagiit siunissami allannguutinik sunik naatsorsuuteqarsinnaappat? Siullermik massakkut killiffissiulaassuugut. Sulisut suleqatigut paaserusuppakka massakkumut qanoq igineraat. Taavalu suut siunissamut aamma neriuutigineraat. Kisianni ilagiit sinniisoqarneq upernassamut qinersisussaassuugut 2021-mi. Taanna pinngitsoorata massakkuminngaanniit piareersalereertariaqarpugut qinersinissaq qanillinnginnerani. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu Uluffip apersorneqarami eqqaangaa, nammineerluta uagut aqutsinermik tigumminninnitsinni periarfissaqaratta, kikkut tamarmik oqartussaaqataaffigisinnaasaannik, ilagiit sinniisaatigoortumik sunniuteqarsinnaalluta. Arlaannimi soorlu nutarterinissinni ilagiit aaqqissuussaanermut tunngatillugu arlaatigut imaluunniit periutsinut tunngatillugu arlaannut nutaanik takusaqarsinnaassaagut immaqa. Neriuppunga. Meeqqanut inuusuttunullu qangaanerusoq, Sammisassaqartitsinerit soorlu oqaluffimmut ornigulluni pisinnaasarnikuupput. Kisianni massakkut nalunngilarput meeqqat tamarmik imaluunniit amerlanerpaat mobileqanngikkunik iPadeqarput. Taakku atorlugit atortussanik upperisamut tunngasunik nutarterinissaq imaluunniit immersuinissaq suliniutit ilagisussaavaat. Tassa uani naalagiartartut taavalu ilagiinni pingaartitsisut tassaanerusarunarpoq aamma utoqqaanerusut imaattoq inuusuttut akuttusarmata aamma taamanna soqutigisallit. Uani inuusunnerusunut ilageeqarneq soorlu soqutiginarsassagaanni soorlu qanoq arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaava? Ilaannikkut qeqartussanik atuartitsigaangatta isummat torrattorujuit tusartarpagut. Kisianni aamma sinerissami inuusuttunik sammisaqartitsigaangatta nuannersumik aamma tamakku imaqartarput. Takorloorpara soorlu oqaluttuarisaanermi pisimasut aallaavigalugit sammisat qulequttat aalajangersimasut immaqa atorluarlugit kiortut, imaluunniit Majoriamiittut, allaniluunniit ilinniarfinniittut aamma sammisaqaqatigisarsinnaanerinut atortussanik kalaallisuunik sanaartorusulluta. Ja. Tassa decembariuvoq, juulli aaneralaarsuanngorpoq. Taava tassa kalaalerpassuusugut juullikkut naalagiartartorujussuuvugut maanna nalunngisatsitut coronavirus aamma pissutigalugu naalagiat aamma killilersimaartinneqarnikuupput. Juulli naalagiarnerlu qanoq maannamut aaqqissuteqarfigineqassappat? Naalagiarnissat qaammat sioqqullugu inississorneqareertarput palasimik atuagarsualerisumanngaanniit. Taanna palasit sinerissami atuagarsualerisut imaat aaqqissuteqarfigivaat assigiinngitsunik. Nunarput isorartoorujussuugami inuttussatsillu assigiinngitsuullutik. Taavalu oqaluffimmi inissat aamma assigiinngiiaarlutik. Taamaattumik uanga pingaartippara palasit aamma namminnerlutik oqartussaaffeqarnerat. Kisianni biskoppit oqartussaagunaraluarput oqaluffimmukaarsoqaq tassasoq. Neriuppunga inuit namminneq aamma imminut paariniarlutik sulisugullu aamma toqqissillutik sulissappata killiliussaasunik ataqqinneqqullugit. Ajornanngippat naneruutinnguaq ikillugu raatiukkut naalagiarnerit atorluallaqqunaqaat. Taava naggataatigut siunissaq eqqaalaartigu naggataatigut apeqqutigalugu ukiut arfineq-marluk tassa biskoppiusussaagavit suna angusassatut neriuutiginerpaaviuk pingaarnerpaatut angusimassallugu? Sulisut tulluusimaartut nammineersinnaallutik oqartussaassuseqartut. Najukkamilu ilagiit misigisimasut namminneq oqaluffik immersortussaallugulu oqartussaaffigalugu. Aallakaatitassiat ukiap ingerlanerani tassa malinnaavigineqarluarsinnaasut ilagaat aallakaatitassiat atserneqarsimasut Tissalummiit Kangermut. Tungutaq Larsen aamma Peter Petersen aallakaatitsisoralugit taakku isiginnaarneqarsinnaapput. Maaniipporlu tassaana Peter Petersen isumassarsisoq aallakaatitassiortorlu taakkunani aallakaatitassiani. Siullermik Peter, aallakaatitassiornissamut isuma qanga pinngorpa? Oqartariaqarpunga isumaliutigiuaannartarsimavara pingaartumik nunarput TV-qalermat eqqarsartarsimavoq sunami aallakaatitassavaat qanoq ittunik kalaallit isiginnaartassappat. Uangalu oqallittut ilaanni tusarsimavara nammineerluni qanoq iliuuseqanngikkaanni susoqarnavianngilaq. Taava eqqarsaatigisarsimavara uanga nunatta sineriassua isorartoqimmat uanga kisima immaqa kisimiinngilanga sinerissap ilarujussuanik takornartoq ilisimasaqanngitsoq. Aamma inuit allarpassuit qularnanngitsumik taamaassimassapput. Taanna eqqarsaatigisarsimavara. Taamaattumik immaqa taamaattumik pilersitsisinnaagaanni inuit angalasinnaannginnera eqqarsaatigalugu ungasissumut. Takutassissinnaagaanni immaqalu nunat tamakku alutornarsinnaasut eqqarsaatigalugit inunnik assigiinngitsunik ajorneqartarsimasut ilanngullugu oqaluttuarisinnaagaanni immaqa inuit alutorissagaluaraat. Taanna qangali uani eqqarsaataasarsimavoq. Taamaattumik nalunnginnakku ernera angallateqaraluarluni anginngitsumik eqqarsartartoq anginerusumik angallattaarsinnaassalluni. Taava assut iluaralugu kajumissaarsimavoq, taamaliornerit imaassinnaavoq uanga atorfissaqartikkiga. Immaqa isiginnaagassiorsinnaanissaq eqqarsaatigalugu. Tassa ukiut arlalinngorput taama eqqarsartarsimagama taamanili. Aa. Tassa taakku ukiorpassuit matuma siorna eqqarsaatigisarsimasut tassa ukioq manna piviusunngorput. Tassani immiussinissamut taava suut piareersaatigisimavigit? Tassa piareersarninni aallaavigisimavara uagut ilinniartuunit nalaani, taamanikkut 1950 missaani. Kalaallit historia oqaluttuarisaanaq assut nuannarisimagakku. Taava tamakku eqqarsaatigisarlugit ilai piviusunngoriartoqarsimapput ima isumaliorlunga nunatta inuisa nunap oqaluttuarisaanera immaqa ilarpassuisa sianiginngilaat. Taanna peqataaffigalugu oqaluttuarisinnaasuugukku assut isumaliortarsimavunga immaqa nuannarineqarsinnaassagaluartoq. Ilaatigut tamatumunnga patsiseqarpoq. Aa. Aqqa, tassa illit immiussinermi angallappatit uani aallakaatitassiortut. Tassa aamma angallatip taassuma aamma maanga nunatsinnut anngutitinniarnera aamma oqaluttuassartaqalaarpoq, qanoruna? Tassa piviusunngulermat taanna eqqarsaatigisaa, eqqarsarsimavunga taanna angallatiga mikisoq tuneriarlugu. Taava anginerusumik ujarlerniarlunga. Taava taanna angallat Norgemi nassaarisimavara qanga qallunaat aalisariutiginikuusimasaat. Taava taanna allanngorterlugu pinikooriarmat soorlu nalinginnaasumik atorneqarsinnaasunngorlugu aalisariutituunngitsoq ilaa. Nassaariarakku tassa aalajangersimavunga Norgemut aaniarlugu. Taavalu ikaarullugu nammineq soorunami allanik ilalerlunga. Ilimagisanniit sivisuneruvoq. Ja. Siullermik pilersaarutigigaluarakku immaqa ullut qulit. Kisianni Norge qimannaguli ajutuullattaarlunga pilerama. Iluarsagassat. Aamma angallat nutaajunnginnami. Ja. Kisianni tamakku tassa iluarseriarmata ikaarpugut, Islandimut pigatta anorisiulaariarluta Islandip eqqaani. Piareersarnitsinni aamma allamik aamma ajoqutissarsiilluta. Tassa taamaalilluni sivisunaalaarpoq ikaarunnera. Qaammat ataaseq affarlu immaqa atorparput ikaarunneranut. Aap. Takuuk iluatsippoq. Iluatsippoq. Ja, suu. Paneera, taakku aallakaatitassiat arfiniliusoq illit qanoq malinnaavigitigivigit? Takullattaarnikuuakka. Aamma alutorivara assut ajoqinnguaq, imaattoq. Naggueqarfiit oqaluttuarigassigit, tamakkua ullumikkut aamma tusarlugit tigussaasumillu takutitassiarineqartut assut qujanarpoq. Nuannaartorilaarpakkit taamarsuaq ilisimasaqartigisutit. Ima taanna angallavinngisassinni. Torrak. Peter, illit tassa uani aallakaatitap inernera eqqarsaatigalugu takorluukkanni uani TV-kkut isiginnaarutikka isiginnaaraangakku qanoq eqqarsartarpit? Takorluukkanni qanoq allaanerutigiva? Tassa siullermik takorloorsimagaluarpara peqqissaarullugu suliarlunga. Soorunami taamaalioraluarpunga. Suli soorlu aallakaatitat immikkoortukkut taava amerlanerit takusassiarisinnaagaanni suli nuannernerusimassagaluarpoq piffissaqarluarluni suliaralugu. Tassa piffissaq qarluarlugu suliaralugu uuma oqarama una patsisaavoq. Tassa kingusinaalaarluni ernermut tikinnera ilaatigut pissutaalaarluni ukiariartulernissaanut qanillivallaartuulaarnera patsisaalluni tassa immaqa immikkoortut amerlanerusinnaagaluartut ikinnerulaartumik takutinneqarput. Kisianni tassa nuannerpoq, uanga aamma takugakku aamma imaattunngilanga, pakatsinngilanga, nammineq aamma nuannaraara. Tassa una pissutigalugu ila nunat nalusat alutornartut takullugit. Immaqalu aamma ilaqutariit sumiissimasut kikkuunerilu oqaluttuariitigalugit takutassarinerat taanna imminut ajorinnginnakku. Tassa nuannaraara. Aap. Ataguli, tassa taakkunaninnga ima aallakaatitassiannginnit takulaarallarta. Tassa aallakaatitassiat arfiniliusut ukioq manna immiunneqartut ukiaq mannalu malinnaavigineqarsinnaasimasut maanna tigulaarfigilaassavagut. Aallakaatitassiat Tissalummiit Kangermut immikkoortut arfiniliusut aallakaatinneqarmata nunatta oqaluttuassartaata ilaanut alakkaaqataatinneqarpugut. Ilisimasortaraarput Peter Petersen Tissalummiit Kangermut inoqarfinnik inuerutereertunillu ilisimasaqarluartoq. Saannguatsinni sissatungaani illukut, illukorsuit ersipput. Qularnanngivissumik tassa qallunaatsiaat nunagisimagaat tusaamavarput. Taamani qallunaatsiaat tikimmata Kujataani ukiuni 187-imi. Tamatuma kingornatigut ilai nunassarsiorlutik maanga pisimapput, pisimagunavipput, taavalu alutoralugu immaqalu nunassaqqigalugu najulersimallugu. Namminneq siuaamik oqaluttuassartai aamma ilannguttarpai, soorlu Singajummik kinguaavinillu oqaluttuaq. Aamma angallivimminni naapitaat oqaluttuartinneqartarput. Ajoqiuneq Anders Petersen 1845 inuusimagami 1921-mi toqusimavoq. Paamiormiut qujallutik napparpaat. Taanna kiartorninngua tassa qussaatannguaq atorlugu kiartugaasimagunarpoq. Aallakaatitassiat suliarineranni Peter Petersenip ernerata Christian Lynge Petersenip aqqap angallataa atorneqarpoq. Tassalu Tungutaq Larsen Peter Petersenilu aallakaatitassiortoraluit immiussaqattaarnerit aasariitsiarnerani pipput. Paamiuliga avannamut aallaratta oqartariaqarpugut tassa qularnanngivissumik Singajup aqqutaa avannamut. Tassa una kangigugami, kisianni una iluaatigoortuulluni kangiviunngikkaluarpoq, kisianni silagissuuvoq. Tassuuna Ikerup ilummut Nerutujaarsuup tungaanut anillaakkatta tassa Nerutusoq paangerparput. Nerutusoq imatut imminut oqaluttuassartassuunngikkaluarluni kisianni naatsorsuuttarpara inuit siulitta ilinniartarfissuarisimassagaat, aammami taamaappoq, uanga meerannguullunga umiatsiamik ilaallunga ammassiartunut ilaavunga. Piitaq, tassa uani aallakaatitassiorneq immiussinerlu tassaaginnanngilaq inuerussimasunik pillugu oqaluttuarneq. Kisianni aamma illit siuaatit pillugit aamma tassani aallakaatitassiornermi aamma eqqartuivutit. Taanna qanoruna nassuiaatissartalik? Tassa ilumoorpoq, uanga namminerpiaq meeraanerma nalaani atuarninni tamakkua pissutsit uannut oqaluttuarineqartarsimanngillat. Tassa allatut ajornartumik nammineq ujarlerujoorlunga paasiniaallungalu tamakkua pissarsiarisimavakka. Una pissutigalugu tassa isumaqarama inuttut inuussagaanni, inuugaanni, siuaasat pinngitsoornani ilisimaneqartariaqartut, aamma naleqartut inuunermi. Taanna isummanniittoqarsimavoq. Taavalu paasisimavara tassa uanga siuaasakka eqqarsaatigalugit Nunatta oqaluttuarisaanerata tunngatillugu paasinianinni qangali, qangarsuarli soorlu Paamiut eqqarsaatigissagaanni 1742-mi niuertoqarfinngortinneqartut. Taakkua Paamiut silataanungaanneqqaarsimagaluarput nallami inuiaqatigiinnguit nunaqarlutik. Kisianni tassa Nuup tungaaninngaanniit illoqarfiit akuttuallaaqimmata Paamiut pilersinneqarsimavoq. Aamma inulerneqartariaqarmat. Paamiullu inoqqaavi qallunaajusimapput. Tassa orsunik niuernermik katersuisut. Taava taamaariarmat Paamiut eqqaaniit nunaqarfeeqarpassuit Paamiunut katersorneqarsimapput. Tassa imaappoq Paamiut inoqqaavi ilaatigut qallunaaginnariaasimagaluarput. Taavalu tassaniilermata tassa kalaallinik ilaartorlutik uagutsinnut siugaasanngorsimapput. Ja. Taanna uanga soqutigisimavara. Aqqa, taamanna ataatallu, ataata angalaqatigalugu immiussinerani malinnaavigalugu, taama qanoq misigisaqarpit illit? Misigisaq angisoorujussuuvoq. Aamma ukua tikitagut paasillugit siuaatta, tassami ataatama siuaavi, uanga aamma soorunami siuaakka. Taamaalillugit nunaqarfikkuit tikillugit. Assorujussuaq nuannerpoq aamma angalaqataasinnaaneq taamannak nuannarigakku. Aamma aperimmat ingerlaannaq akuersinikuugama uanga angallassisinnaasoralunga. Tassa tamakkua misigisat assorujussuaq imaattorput. Isumaqarput uannut. Tassa sumiiffippaarujussuit assigiinngitsut tulattaqattaarlusi pivusi. Tassunga tungaanut immiussineq tungaanut piareersarneq qanoq ataqatigiissaarnikuusiuk una ima uani immiukkumaarparput imaalinerani assigiinngitsullu? Taanna immaqa ataatama akisinnaaneruaa. Ilumoorpoq tassa soorunami pappialanngorlugu tamaat suliarisimavara aaqqissuuteqqissaarlugu ulloq una uaniissaagut. Tassanilu ukua suliarissavagut immiullugit. Taanna naammassigutsigu taava ingerlaqqissaaq. Imaappoq Nuumminngaanniit kujammukaratta suliaqanngilagut ingerlaannavippugut. Aatsaat avannamut aallarniitsinni tassa oqaluttuassagut immiussitigalugu aallartippagut. Ilaatigut una patsisagami. Oqaluttuaq taassuma tunngaviata ilagivaa Singajup avannamut aallarsimanera. Tassa pissanut nunaqarluni, akeqqerluni. Taamanikkut ukiut 320 matuma siornatigut pisimasut tamakkua pisimapput. Tassa qallunaat Hans Egede nunatsinni pinngitsiartoq. Taanna eqqarsaatigalugu imatut ilusilersimavara. Tassa kalaallit namminersortut taamani inuupput. Taavalu kisianni Danmark Hans Egede tikimmat tassa kalaallit soorunami suna namminersortuugaluartut akuneqarneq, akusaaneq aallartissimavoq. Taavalu pissutsit ulloq manna pissutsit eqqarsaatigalugit tassa ukiut 300 qaangiuttussanngorput Hans Egede tikinneraninngaanniit nalliuttorsiornissamut. Iluatigisimavara taanna oqaluttuaq. Tassunga tungatinneqarsinnaassammat qularnanngitsumik. Aap. Tassa Paneeraq illit aamma uani taanna upperisama aamma tunngassuteqarmat. Qanoq eqqarsarpit illit tassunga tunngatillugu? Tassa taanna ukiut kingulliit ingerlanerani oqaluttuarisaanermi ilisimasat killeqarneri erseqattaarnikuummata assut qujanarpoq, tamakku aamma saqqummiussuunneqartut. Nuna isuarmiu kristumiunngornermut ikaarsaarnerminni kuisimasunngornermi pingaartitsisut, suli utoqqartai taamaakkamik, asuliinnaanngitsumik upperisaq taanna nikissimanera pingaaruteqarpoq aamma ersersinniassallugu. Uani aamma eqqartorpaa soorlu siuaat aamma paasiniarneqarsimasut. Soorlu ilissi sulinissinni soorlu aamma inuisaaffiginninnermikkut aamma ukua soorlu siulitit pillugit immaqaluunniit tassami atugarsuarnik arlaatigut tunngassuteqartillugu saaffiginnittartut aamma marlaqarsimassapput. Suu, taakkua periarfissinniarlugit ukiut 80-it 100 missaanni qaangiukkaangata Nunatta Katersugaasivianut tunniunneqartarput atuagarsuit. Taavalu internettikkut ujaasiffigineqarsinnaasunngorlugit scannertiterneqarnikuupput. Taamaattumik Nunatta Atuagaateqarfiatigorlutik internettikkut ujaasinissaq periarfissaasarput. Palasit atuagarsuit ammaannarlugit paasissutissani tunniussuinnarsinnaanngillat. Ja. Inuit taama pisariaqartitsiguni biskoppimik qinnuteqartarput paasissutissanik perusullutik. Ja. Aqqa uani angalanissinni ataatagut tassa ilisimasarparujussuannik oqaluttuarisaqattaarpai, illit angalaqataaninni taamatut oqaluttuarisai siornatigut, qanoq, ilisimagit qanoq tusartiginikuuigit? Taava killilerujussuupput tusarsimasakka. Aamma nuannaarutigalugu oqassaanga panimma allaat siuaani taamaalillugit misissuleramigit. Tamakkua qanoq sunniuteqarnerat aamma taamaalillutik erserput. Piitaq, una ukua aallakaatitassiat illit isummat malillugu qanoq sinerissatsinni imaattoq innuttaasut qanoq atorsinnaavaat siunissaq eqqarsaatigalugu? Isumaqarpunga innuttaasut eqqarsaatigalugit sineriak tamarmi sunnerneqarsinnaavoq. Minnerunngitsumik ilaatigut eqqarsaatigaara soorlu uanga atuartuusimanera eqqarsaatigalugu qanga ukiut 50 matuma siornatigut, 50-ingajaat matuma siornatigut atuartuusimanera eqqarsaatigalugu atuarnerup tungaatigut ilisimasaqarniarnerup tungaatigut atortussua annikitsuararsuusimapput. Taamaattumik eqqarsarsimavoq qularnanngitsumik ullumikkut ilinniartuusut atuartut ilisimasassamminnik aallarfigissallugu aamma periarfissaqarfigisinnaassagaat. Taanna iluatinnartutut isigaara aamma. Naggataatigummi uani siunissaq eqqarsaatigalugu tassa maanna ullualunnguit qaangiuppata 86-inik ukiut oqalertussaavutit. Siunissami arlaannik, ima, arlaannik pilersaarutinnik eqqaasaqarsinnaaviuk? Tassa aallakaatitassiaq isiginnaaraanni soorlu Kangermut naasutut isikkoqarpoq. Kisianni tassa eqqarsaatigaara aatsaat tassa aallakaatitassaq ilattullissaa tassanngaanniit nangittussaq periarfissarsissagaluarpoq ilumoorpoq uanga aningaasaaterpassuaqartuuguma aatsaat iluamik sanassagaluarpunga torrallaasumik. Aap. Immaqa erneri aamma angallassisoralugu. Naluara. Ja, taamalilluta Illeq aamma unnuk manna Illerup aallakaatinneqarnera naanialissavarput. Pulaartorisagut biskoppi Paneeraq Siegstad Munk aamma aallakaatitassiorsimasut Peter Petersen erneralu aamma Christian Lynge Petersen aqqa. Qujanarujussuaq unnuk manna maani peqatigisinnaagatsigu. Aammattaaq suleqaterput Pikki P. Kleist Kapisilinninngaanniit toqqaannartumik attaveqarfigisarput apersugaalu aamma qutsavigaagut. Pisarnitsitut sisamanngornermi aallakaatitseqqikkumaarpugut, tassani suleqatiga Noah Mølgaard aallakaatitsiujumaarpoq. Unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.